Next slide zaiyum de. Añárar de asé ei Muhammod Siraj. Muhammod Siraj óilde, añárar de asé, añárar mastor Muhammod Siraj óilde research team coordinator. Añárar research team mazé asé coordinator hísabe de asé role play gorér. Toi añí hás gorí Sirajore diyan question goijjum. First question óilde, ei de asé, onora Sirajore óilde, mani, one yián hondilla buzor bo, ei, mani, hás gorí, Rohingyar hás gorí, añárar ei research ókkol ziín goróra, iín de asé, hoddúr, ei de asé, importance. Añárattú iín kiyólla gorá foredde, añárattú. Añárattú iín kiyólla gorá foredde research. Añárar iín gorónor moksud ki? Kiyólla gorá foredde añárattú? Toi ar de asé research e hondilla ekkán de asé mani añárar hás gorí ei de asé ki hoó advocacy hísabe. Hondilla ekkán de asé ei research e de asé play goré. Research goillé, research hoddúr, hoddúr advocacy mazé de asé ekkán play goré, yián onottú añí zainto sair. Toi yián baade onottú arekkán fuinno saiyum de añí, endilla onottú honó ekkán endilla partnership international research organization asé né? Yián onor question. First question. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Onoró beca beci cúkuriya. Toi añáre sual fitaiccé de online. Toi research hoddé ba Rohingya community r cause olla buli beci zoruri, kiyólla hoilé, añárar Rohingya community ziín niki suffering gorér, ziín niki violence ókkol face gorér, ínoré document goríbolla buli, ar añárar hakikire duniyair modde tuli dóribolla buli, ar duniyair attention ore añárar struggle or modde anibolla buli beci zoruri research hoddé ba Rohingya koum olla. Añára beggúne zani de hotá, Rohingya hoddé ba 75 bosór plus foijjonto ki gorédde, systematically discrimination, persecution, genocide, violence ókkol face gorí aiyér, ar 1970 óite bar bar frequently mani refugee ói aiyér de añára beggúne hoi fari. Toi endilla añára zulum hái inor zoriya añárar koum beci fissá táki ar beci goribor halotot. Ar añárar ziín niki legal identity ókkol asé, íne Bormar sorkare ki gorí félaiye, beggún añzai félaiye, ar mani añárar culture foijjonto ítara añzai félaibolla kucíc gorát aiyó asé. Toi zodi añára inor zodi thík bábe sóiyi gorí ar zodi research de documentation no gorí hoilé, añára ziín niki injustice ókkol duniyair uore face gorír Arkanot mazé ziín niki añára face gorír, ín duniyaittún ki ói zaiboi, fora zaiboi. Ar oinno foreign researcher ókkole zodi añárar crisis loi zodi research gorédde óileyo, ítara añára zeddúr gorí buzí, añára zeddúr gorí zani, ítara honódin no zanibo. Ar goillé ítara ki gorí félaibo, misinterpret gorí félaibo añárar ki gorí crisis ore. Etolla añárar gún añára gorón gán beci zoruri. Aró research e duniyaire buzai dibo, añára zodi research bála gorí gorí dóile, Rohingyar zindigir reality hondilla, yián Rohingyar zindigir hakiki hondilla, ar añárar Rohingya koumor history re muúntu basai rakíbolla do, ar añárar Rohingya koumottú ehón ki lagedde, yiánore duniyaire zanai dibolla buli research hoddé yián beci zoruri. Ar ekkán one sual goijjé de advocacy loi, ere advocacy loi hoito saile ar añára óto de dóilla bolla human rights organization ar endilla global mani relevant authorities ókkol loi ore approach goríbolla cesta gorír. Te añárar main goal óiye de, mani añárar ziín rights asé, inor añárar recognition fa, ar ziín niki añára violence ókkol face gorír, in ar endilla muúntu face gorá no fore fán, yiánore bon gorá, ar ziín niki basic service ókkolor mazé añára ki access fai fán, zeén niki education asé, health care, inor mazé mani access fai fán, yiánolla añára cesta gorír. Ar ekkán onekkán hoito hono organization loi endilla partnership asé né. Toi añárattú aijjó hono organization loi endilla partnership nai, kintu kissú university ókkol endilla Western ar kissú organization ókkol partner goríbolla sar, kintu añára aijjó ítarar loi hono agreement no gorí, kiyólla hoilé añárattú kissú ar institute or kissú policy asé, kiyólla hoilé kissú organization e saibo de añárar daháire duniyar muúntu añárare besibolla saibo, bodikka mani misuse goríbolla saibo, añára honottu mazé yián óito no diyum, añárar koumor ziyán niki side effect óibo de endilla hás añára honottu no gorim ar endilla yián óito no diyum. Te añára óto de mani kissú endilla relationship goríbolla sai, international partnership, ziín niki international endilla bála bála research center ókkol asé, research partner ókkol asé, ín loi ore, ar kissú endilla university, endilla human rights organization loi ore, zodi añára partner gorí dóile ítarar loi ore añára kissú resource ókkol faiyum. Ehón añára, añárar youth ore ziín niki añára skill di fari añárar community lai, ín óiye de añárar instructor ottu zeddúr ability asé, zeddúr capacity asé, zeddúr, ar añárar CC ttu zeddúr ki asé, mani, capacity asé, añára eddúr loi di fari de. Zodi añára Ji, ítara loi beci, partnership, ji, añára beci kissú cúkuriya. Resources ókkol ki goijjum, ítara ttu faiyum. Toi resource ókkol faite óile añárar youth ókkol añára ki aró bála gorí ore ki skillful researcher ókkol banai faijjum, aró bála gorí endilla leadership skill ókkol ki gorí faijjum, di faijjum, endilla capacity building training ókkol endilla workshop ókkol di faijjum. Toi international researcher ókkol loi añára collaborate gorí dóile añárar ziín niki research paper ókkol loi ki añárar website ot publish goran tún aró endilla bála bála ziín niki research paper publish gorí de, inor mazé añára ki gorí faijjum, publish gorí faijjum, toi publish goille duniyaye añárar cause ore ki gorí faribo, bála gorí buzí faribo. Toi, bicéc cúkuriya, añárar ei Mastor Muhammod Sirajore, añárar research team coordinator, beci cúkuriya, beci clear gorí buzái diye, macállah, beci cúkuriya. Ei, toi añí acá gorí onottú arekkán ei fusár goríbo saigum de. Onoráttu institute ibáttu endilla community loi engagement hondilla ekkán. Ítarar loi, dóro, ítarar bout dilla ítara challenge ókkol, ne ítara challenge ókkol, problem ókkol, ítara endilla difficulties ókkol, ítara bout dilla, dóro, recently ehón bout manúic de asé trauma háiyore giyé, recently beci manúic giyé. Toi onoráttu endilla ehón age ar age asé, toi ítarar loi onorár loi endilla ei uggwá ei engagement, uggwá hondilla ítarar loi onorár loi communications asé ne, ítarar loi onorá endilla ei onorá research ókkol goró hísabe de asé, onorá ítarar loi onekkán beda asé, hotábattá hoiyóre ítarar haliyot onorá zainto só ne, onorá ar hín zanibar ítara, onorá ítarar problem ókkol dóro hon hon halotor mazé asé, yián onorá address goró ne, ítarar challenge, ítarar problem ókkol, toi yián hás gorí onorá hín saiyó. Ar de asé, ehón onorár program ibá hoddúr moto, ida asé, research ibá, institute ibá, course ibá dólloti hoddúr develop óiye. Toi yián asé, onottú añí de asé, fúnibolla táikkum. Ar de asé, ei yián ekkán first question ma hoó giyé hotá yián, kiyólla añárattú de asé, mane, ei endilla partnership ekkán de asé build up goríbolla, hás gorí, dóro, añárattú ere báiyain ókkol asé. Ene, ere báiyain ókkol añárattú bout, institute or mazé añárattú bout báiyain ókkol asé. Toi ítarar ekkán de asé, ítarar loi ekkán añárattú brotherhood bonding, ítarar loi ekkán partnership, ítarar loi ekkán, mane, añára keéngorí afosor mazé beggín uggwá ói faijjum. Yián ekkán de asé añárattú, ei, mane, hoddúr onoráttu endilla yiánor babote hoddúr ekkán giya asé. Ítara onorá endilla añárattú ei institute or mazé endilla ekkán guideline asé ne. Toi yián zani táikkum. Ar at the same time, mane, student asé de ín no, oinno oinno endilla other organization ókkol, oinno oinno endilla other individual ókkol, zin, ín loi ekkán de asé añára keéngorí partnership ekkán de asé onorá build gorí fariba. Endilla onoráttu endilla hon ekkán policy asé ne institute yiánor mazé? Ji, onor sual goijjé de yián loi onor beca beci cúkuriya. Añárar institute or zin member asé, ín añárar community loi beci actively ki gore, engage gore, ítarar loi zaiyóre mocuwara cúwara gore, ar añárar community ki ki face gore de ehón refugee camp or mazé, ínore ki gore, añárar zin niki ar institute or member ókkol asé, íne zaiyóre fúne. Toi ítarar loi directly mani hotábattá hoiyóre camp or ar camp or zin niki situation ókkol asé, ínore buzí. Toi ítarar halotor buzí, iyóre, añára ítarattú zin niki, mani information ókkol fai, ítara zendilla gorí hotábattá hoó, ín loiyóre ítarar, mani living condition hondilla, ítara hondilla medical access fanne, ar education or access fanne, use ókkol, ínore be ki gorí, añára zin information fai, ínore be base gorí, ín loiyóre relevant óde endilla research topic ókkol loiyóre, añára ín loiyóre research gorí, toi ín loiyóre zodi research gorí dóile, añárar research ínore zodi añára publish gorí dóile, duniyaye foriyóre zani faribó de Rohingya community ttún mani ki, ki lage de sói gorí, yiánore ki gorí faribó, zani faribó duniyaye. Te añára etolla buli añára ki gorí community loiyóre hotábattá hoi engage gorí, ítarattú añára mani endilla mocuwara cúwara goríyóre idea ókkol loi. Toi mesal mui hoitó saile añára community loiyóre zette niki interaction gorí, añára community member o añárare hoó de, mani ítara dhoilla dhoilla emotional trauma ókkolore experience zin niki 2017-16 mazé goijjé, ehón foijjonto zin niki Arkanot gorér, zin niki hás gorí new refugee ókkol zin niki newly arrival óiye, ítara to uzar goille ítara buzá de dhoilla dhoilla trauma ókkol experience goijjé yiánore. Toi trauma ínore añára keéngorí ore address gorim yiánolla buli, uggwá ehón currently soler uggwá traumatology course, 3 maicca, 130 foijjonto, 130 student plus asé, course ibár mazé, toi ínore añára di dir. Toi ítara añárar community r mental health ore do ar endilla stress zin asé, ínore manage goríbolla buli modot gorí faribó. Zodi ke community re modot gorí no faren hoileyo, nizore nize modot gorí faribó, ar nizor family re ki gorí faribó, modot gorí faribó. Toi ar institute establish óiye lóti añára dhoilla dhoilla, mani endilla impactful program ókkol añára develop goijjí, gorí aiccí, one uggwá hoitó saile mani uggwá beci, mani uggwá bála beci añára prioritize gorí endilla uggwá program zibá niki scientific research method and science ethic course buli hoó, 1 bosóri uggwá course, mani diploma dhikka. Toi course ibá cúruttu lóti diya asé, course ibá ze niki loiye, ze student gán loiye, student ibáttun eddur mani ki, skill toiyar óibo de, uggwá bála proficient, mani uggwá bála researcher bointe, uggwá mani ki, uggwá researcher ottu zeddur skill lage, eddur skill be ki course ibáttun faibo. Mani uggwá bála researcher boni faribo, course ibá bála gorí foijje, bála gorí mani ki practice goijje hoile, uggwá researcher ottu zeddur niki skill zoruri, eddur skill ki goribo, course ibáttu faibo. Ar añárar youth ókkolore añára confidence ore toiyar gorí di, ar ítarare encourage gorí, añárar rights olla buli ore advocate goríbolla. Ar añára endilla online Zoom session loi ore dhoilla dhoilla human right awareness program ókkolore añára ki gorí endilla weekly, monthly, ki gorí endilla gorí ore zai, organize gorí, ar endilla leadership program ókkolore organize gorí zai online tu. Arekkán partnership hoiyó, zeén niki international organization loi research team loi partnership gorón yián beci zoruri kiyólla hoilé, partnership gorónor zoriya añárar ki hamoré aró zete ki goríbo, powerful goríbo, añárar zeén niki haz asé yiánor credibility bari zaiboi, mani añárar hazor biccaci bari zaiboi, añárar haz, mani zeto añára partnership gorim, zeto maincór loi ki gorim, collaborate goitto saiyum, eto añárar yián ki haz mumkin aró bari aró zaibo, etolla buli añárattu partnership gorón beci zoruri. Ar kessú endilla, ziín niki civil society ókkol endilla international donor organization ziín asé, iín loi partner gorón beci zoruri kiyólla hoilé, ziín niki añára ehón foila hoiyí añí, ziín niki añárar youth ókkolor añára program ókkol, training ókkol endilla course ókkol diri ne de, cúdu añárar within capacity mi añára zeddur di fari eddur. Zodi ki añára face to face endilla zodi añára training ókkol dibolla sair hoilé workshop ókkol, añárattún ere kessú ciz ókkol kinibolla endilla kessú material ókkol laibo, educational material, ar endilla dhoilla boilla ciz ókkol lage, añára beggúne hoi fari. Ínolla buli añárattu kessú ki endilla ín goríbolla funding or zoruri óibo. Funding sára hono ín gorá no zaibo, kiyólla hoilé añára nize ehón ere camp home mani injume sori gorí ekzonottu 1000, 12,000 endilla tiañ hamai. Tiañ hamai din añárattu nizor personal hóros olla zagói, ar kessú añárattu family re support gorá fare, etolla buli añára hono ín ki gorí no fari, beggún añára ki gorí no fari, añárar youth ókkol loi hono estemal gorí no fari, maze maze gathering tathering loi endilla ki gorí fari de, estemal gorí fari de. Yíanolla buli añárattu partnership gorón gán beci zoruri. Toi one ar one sualor mani juab fai buli aca gorí. Assalamu alaikum. Mashallah, añárar research team coordinator Master Muhammad Siraj ore beci cukuriya, one beci cúndor gorí dase in details dase buzai diba de yíanolla, añára buzai diba de yíanolla. Toi onore beci cukuriya yíanolla.